Bon dia televidentenan, mi nomber ta Mariela Beverhout y mi ta un ergotherapeut Boneriano. Ok, ja, mi ta, mi lanta, mi crece na Rincon, ja, si, eigenlijk cu tres aña, mi nace na Corsou pero cu tres aña mi bin biba Boneiru, anto mi a lanta na famia di mi mama, dus tanta grandi di mi mama. Anto ya, mi keda biba einan te ku mi diesocho aña. Ku diesocho aña mi a bai studia Hulanda, mi bai studia ergoterapie. Ya, mi bai Colegio Luis Bertran na Rincon. Kon mi ta ya mi ta un mi tabata un mucha ku semper gusta hunga, gusta ya yuda hende grandinan, eigenlijk ta mester. Dus ya for di kas bo a siña ku bo tin ku tin rèspèt pa hende grandinan, anto ku bo mester yuda nan. Dus semper mi ta bai hasi boodschap pa un tio grandi ei bandanan ku ta biba ei bandanan. Den anochi tambe, despues un tempu mi ta bai keda anochi bai drumi na kas di un señora, tambe eigenlijk famia di. Si su yu ta biba na playa, anto e ta tin edat grandi pa pa enkai den anochi, dus mi ta bai einanan. Anto ya ta ta bon tambe dia ku mi ta den havo vijf ku havo vier despues di skol tambe mi ta bai mesora einanan yega kome bai drumi. Su kas ta grandi ta e so dus mi ta tin trankilidat dus mi ta siña einanan despues bai kas kome bolbe bin bek. Anto keda drumi cerca dje, mainta trimpan lanta bai cas, baña, dus asina. Na mi tanta grandi e ta cuida su mama, el a muri cu 97 aña, tuve na jammer cu e no a yega shen, ya helaas el a biba hopi segun e tempo aya di di Boneiru, ya nos mester ta contento cu el a logra un edad halto asina, dus un persona hopi fuerte. Pero mi a lanta einanan na cas, mi tanta grandi ta cuida su mama, mi tambe ta tin cu hinca pou bou di su tafel of pishi, tin bia mi ta dia cu e ta por a sali fo'i cama mi mes ta ayud'e tambe sali, un beciña di nos a traha un soort di postoel cu palo e ta carpint'e. Nos ta e postoel ei ta banda di su kama, mi mes ta yuda pone riba e postoel, despues bai bek. Dus mi lanta ku ya, ku bo tin ku ya yuda hende. Mi ta wak tambe ku e yudansa tabata pisa tambe pa mi tanta, dus mi ta yuda de bes en kuando ku menos gana, pero hopi bia si ku gana. Dus so mi ta wak ku e ta gewoon ya ke e kuido ta tabata bastante tiki pisa. Dus solamente no solamente ami so ta yuda pero mas hende di kas pero ya. Si pero ya mi ta tin masha tantu popchi pa pa hunga kuné pero mi a hunga ku popchi pero mas. Boy palu ku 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 piedra, ku ku kosnan ku ta djafó i ami ku mi primanan ta ya bo ta bira kreativo ya hunga ku ku kosnan ku tin pafó tin bia hendenan ta benta wei afó bo ta kue weanan ku ku tera ku awa hasi lodo bisa ku bo ta ta bolo bo tra ya. Sí, ègt en prinsipio mi a yuda hopi hende. Mi bisa bo ku ta tin un otro señora, Ana Nicolas, su kasá nan ta tin toko i snèk. Anto den anochi su kasá ta bin playa pa bai drumi ku su mama. Anto ami ta bai keda serka dje tambe pa ta un kompaño. Entonces esei mi hasi hopi tempu tambe. Despues ku ora mi mi ta den havo vier ku vijf mi kuminsá kompañá un otro señora. Entonces Ramonchi, dus e kasá di Ana Nicolas, su mama muri dus no ta tin e nesesidat ei mas. Anto. Ya e ta keda na Rincon, pero despues mi bira ta compaño di anochi cerca un otro persona. Ya, semper ya den havo vier ku havo vijf bo tin ku kuminsá pensa ki direkshon bo ke bai studia. Anto mi ta sa ku mi ta kere a bai den richting di gezondheidszorg. Anto mi a pensa ya antes komo fysiotherapie pero Mi no ta tin e vak natuurkunde, mi laga e kai, mi ta tin solamente scheikunde. Anto ya ta tin un docente segun e yama señora Paulina of mi ta kòrda su nòmber na SGB ta tin un sort di dekan functie. Anto mi bai serka dje anto segun mi pa puntr'e splikashon di un. Pa guia segun mi. Anto el a bisa mi asina aki, Mariela, bo sa kiko mi a pensa riba, pasobra segun mi di dos bia mi bai serka dje, anto el a bisa mi, Mariela, mi a pensa riba un estudio ku bo por hasi. Anto el a bisa mi ergoterapie, e ta tin un pida chikitu asina aki over di ergoterapie den un buki, mi a lesa mi di ok, parse mi algu leuk. Anto den den e klas di meneer les di meneer Lawson ku e ta duna muchanan ku ke bai Hulanda el a ta guia nos skibi karta pa skolnan di Hulanda anto mi a skibi un karta pidi Hogeschool van Amsterdam pa un brochure di ergoterapie dentro di par Siman mi a haña un brochure, mi a lesa uitgebreid, mi di ok, mi te purba e estudio aki. Anto ya, si no logra mi lo hasi voeding en dietetiek. Esei tambe mi pensa si bo mester, si no bai bon bo mester tin un otro kos, esei tambe mi ta haña leuk. Dikon e ta number dos? Pasobra den e estudio ei tin hopi scheikunde. Anto mi ta tin un tiki miedu di e scheikunde. Mi di ok, mi sa mi scheikunde mi scheikunde ta ok, no ta asina haltu. Dus mi di por ta e bira muchu duru, mi por mi por kaba e estudio, por ta mi lo pega ku scheikunde. Dus mi di laga mi bai kuminsá ku ergotherapie, anto si no logra mi mi bai prueba tòg voeding en dietetiek. Dus asina ei a bai. No, tabata super super spannend. Oh ja, hopi spannend. Pero eigenlijk e promé siman promé ku mi ta tin ku bula bai, einan mi ta tin un tiki mi kuminsá dura. Pero dor ku mi sa ku si bo ke bai dilanti bo tin ku bai for di Boneiru, anto mi disi ki Mariela bai pasobra bo no ke keda Boneiru, bo ke bo ke ta otro persona, bo ke bai dilanti. Den tempu ai mi ta bisa si ki mi no ke bai keda, mi ke bai traha na banko òf traha na un hotel, ya, anto mi ta keda. Ja, mi segun mi, ja, mi ta puber tambe, mi ta kier gewoon ta mi so, ja, liber, pasobra mi a crece tambe na un, na famia, anto, esai si, ja, ja, ta berdad, hopi, ja, hopi. Sí, anto e kos ta tambe ku mi tanta grandi a muri tambe, despues tambe bo mester lo yuda na kas. Tur hende ta tin tarea di kas, dus awendia muchanan a bisa sí òf mayornan a bisa nò, mi a hasi tur kos na kas, asina mi yu por dediká tempu pa su estudio, ami a bisa ya. Ami ta hasi tur e kosnan ei. Anto tòg mi a logra algu. Anto na Hulanda tambe despues di mei aña mi kuminsá traha hasi schoonmaakwerk. Despues di trabou, despues di studio mi ta bai hasi schoonmaakwerk pegá ku mi. Anto studiante bo ta des bo no siña, tenminste ami no siña. Anda ku sèn tambe, dus ta un kos ku bo tin siña tambe no, ora bo ta yana nan. Dus. Mi a keda diesocho aña, si. Si, eigenlijk mi bai ku diesocho, mi bai ku diesocho aña. Si. Sí, na Hulanda ta biba, no Stacy ta biba, mi tanta ku mi prima. Anto mi kòrda e bursalenan a bai hotel na Van der Valk, e ta pegá ku snelweg na airport. Anto mi tanta bini einanan ku un un jas di mi di mi prima, mi kòrda bon bon, un jas kòrá. Pa mi tabata bon, mi ta sinti friu, nos a bai e dia ei Amsterdam, den Kalverstraat. Ba ba keda na Amsterdam, ba keda tu bo tanta ta biba na Amsterdam, ba studia tambe na Amsterdam. Dus mi tanta a yuda mi sowieso den e eerste paar weken na Hulanda. Dus ja, mi tabata hopi contento cu mi ta tin un hende. No, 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 no. Como tur e bursalenan mi a bai op kamers, anto mi a bai biba eigenlijk na Amstelveen, pega cu na Uilenstede, pega cu Amsterdam Zuid. Anto ja, mi tanta a biba por ta 30 minuut for di mi cu metro. Dus ja, asina e, pero den e cuminsamentunan di di mi tempu ayanan semper ja mi haya hopi guia di mi tanta over di el a yuda mi haya un tandarts, ora mi haya rekening di tandarts mi bisa ta con mi tin cu haci esey, el a bisa mi con mi tin cu Handle ku rekening ku e pago tambe di dje mi siña ku semper ora bo paga algu bo hasi kopia pasobra asina bo tin bewijs. Ki mas mi siña di dje? El a bestel yen kos pa mi, el a guia mi bon si. Tabata. Ku mi tanta i mi pri, si, i mi, si, i mi prima. Promé mi ta bai hopi serka nan. Hopi tin mi prima bisa mi, Mariela, bo tin, bo tin miedu di keda bo so? Pasobra mi ta di eigenlijk, eigenlijk ta bèrdat mi ta tin un tiki miedu pasobra tòg na Boneiru Rincon mi krese kas yen yen di ripente ta da mi so. Anto mi ta, ya, mi tin un tiki difikultat ku e ku e soledat. Pero despues ku tempu, ya, bo studia despues nan ta ni wak mi mes. Ora bo haña bo wife ku bo wei manera ta Sí, sí. E punto ta hopi interesante pasobra mi ke pa nos ku ta tiki énfasis riba nos muchanan ku ta bai i esnan ku taya ku ta den nan no pone papia den trèn ku bo ta konta di dje di e soledat e heimwee manera nan ta yam'é ku bo tin ku zèt dor den momentonan ei pa bo logra bo meta i no bin bèk. Esei mi ke pa bo bisa nos nos studiantenan ku ta bai djis aki bai sigui studia òf bai studia i tambe nos hendenan ku ta ayanan kon nan por overbrug e e kos ei. Wou, ami ta mi a buska tòg Amistad ta tin un mucha muhé yu Kòrsou tambe a bai studia ergoterapie. Anto ami kuné a bira bon amiga, nos ta hasi kos huntu. Ku otro bursalenan tambe nos ta spreek af. Tambe ta tin e tempu aya ta tin un señora, señora Farida Bram. Tur bursale ta haña un guia. Anto Farida Bram tabata bini. Por ta un bia den luna of un bia den tres luna pasa papia ku e bursal wak kon ta bai kuné, si tin problema. Dus ya, tambe tabata un guia pa e muchanan. Pero ya, ami bisa bo bèrdat, ora skol a kuminsá, anto mi a wak kuantu kos mi tin ku studia. Bo tempu a yena. Bo tempu a yena, des bo tin so, si, des stret siña, siña, siña pa pa haal voldoende. Konta nos awor di ergoterapia, e palabra, ku hende tende asina e no ta bisa bo muchu, pero konta nos di unda e palabra a sali, anto kiko e studio i ke profeshon ta esei? Ergoterapia ta un palabra griego, anto e ergon, asina e ta na griego, Grieks, anto e ta nifiká arbeid òf trabou, handeling, asina e terapia, antes ta konosí tambe komo arbeidsterapia. Anto, ya. Ergoterapie, e studio ergoterapie of e profesion ergoterapie ta existi hopi tempo caba na Hulanda pero te ainda e ta e ta bekend, genoeg bekend e no e no ta genoeg bekend na Hulanda. Bijvoorbeeld di dies cliente cu mi bay cerca ocho mi tin cu splica nan kico ergoterapie ta enserá. Dus akinan na Boneiru tambe mi tin ku splika nan kiko ergoterapie pasobra e no ta. Ki vakanan mi bisa bo haña bou di e estudio? Bo souiso bo haña e vak ergoterapie mes, bo haña neurologie, ortopedie, psikiatrie, kinesiologie. Psicologie, bastante psicologie, tambe neurologie, cada cada aña un nivel mas haltu. Bo ta haña algo di di verpleegkundige tambe of no? No, mi ta kòrda ku mi haña algo di verpleegkundige, no. Echt medische vakken over di werking di di hersenennan. Nada di manera richting EHBO tambe den un. Un kaso di emergensia òf un aksidente, un kos ku bo por. Bon ta haña e EHBO den mi tempu. Por ta awor aki si nan a pone EHBO den e estudio. Bo sa dikon mi ta puntra so? Ami ta mi ta mira algu di un verpleegster, algu ku den dje, pero bo ta bisando mi ku no, e parti ei enkele ku no ta den. No, nada di di voeding ku angua, ke kos nee, no, no, no. Echt estudio di kon e kurpa di hende ta hinká den otro. Dus tur wesu ku spira mi mester lo siña for mi kabes na dus na Latijn. Celebre, hipocampus, tur e kosnan mi mester lo siña sa for e kabes kiko nan funshon ta. Ya, tambe hopi di psikologia, kinderpsychologie. Ya, tur e grondleggersnan di psikologia, di Erikson, tur e kosnan bo mester sa nan for e, ya, bo mester komprondé. Kiko ta hasi? Ya. E profeshon ergoterapie ta ta haña aktividatnan di di diario importante. Nos ta pensa òf nos ta kere ku ora un persona hasi su kosnan diario, dus aktiviteit, e persona ta sintié bon, felis. Anto ta p'esei nos profeshon ta dirigí su mes pa yuda e hendenan keda independiente ku ta posibel. Dus hasi su tareanan di diario mas independiente ku ta ku ta posibel. Por ehempel, si bo haña un atake serebral, un stroke, aki nan a hopi hende bisa e palabra ei stroke, òf bo haña un enfermedat, MS òf Parkinson, Of tòg demensi. Ku tempu bo lo mira ku kosnan diario ku bo ta hasi a bira difísil. Bo ta por hasi un sinkuenta òf 40% so bo por hasi òf 60%. Sí, depende kon kiko bo haña anto kon ya kon bo mes a ga om ku e situasie. Dus ya, pero un ergoterapeut in ieder geval por yuda bo rekuperá algun kosnan di diario. Tin bia tin límite sigur si bo tin un enfermedat króniko ku tempu bo lo bai atras kada bes bo tin ku adaptá ya na bo situasi situashon nobo. Dus kada bes tin un pérdida atrobe ergoterapeut ta bini erbei guia bo Siña bo laga lòs e kos ku bo ke purba ei, helaas no por mas, ban wak un otro posibilidat pa bo hasi e e aktividat ei. Òf tin bia nos ta siña bo tòg ku bo tin ku aseptá ku e kos ku bo ta kier a hasi òf bo tabata hasi bo no por hasié mas. E ta asina, kon bisa, uitputtend pa bo. E kansa bo asina tantu ku mion bo lag'é pa hendenan ku por yuda bo. Dus ègt ya, Te ku te ku awor hopi mi ta psikologia. bisa ami no ta konosé e e e nan bisa profeshon òf e den nos sistema kendenan lo tabata atendé hendenan asina i ku ku haña sea un stroke òf un desgrasia òf kalke un kos anto ku nan no por funshoná manera nan tabata fo'i ke mèdi Nan nan sistema di por atende tur kos nan mes a baha ku 30, 40, 50% òf simplemente pa yuda nan kon mentalmente nan mester pasa hopi. Entonces por ta ta dòkternan tabata yuda nan, verpleegsternan? Ya, den algun kaso bonerianonan tabata i te ainda ta bai Kòrsou, e revalidasiecentro di Kòrsou, pasobra sierto kosnan bo tin ku hasi den un team. Precies. Den cierto tratamento bo tin cu hasi den un team, tin mas bon resultado. Tur hende a stem af nan terapia. Entonces cierto cosnan ta gewoon simpel, ya bo por trate kinanan. Anto ya, segun mi hopi fysioterapeut boneriano, dus fysioterapeut cu. Ku ta kinanan ta tabata hasi algun trabou tòg di di ergoterapie òf simplemente nan no tabata haña ergoterapie. Anto pero si for di aña pasá tin un ergoterapeut a kuminsá bini for di Kòrsou, e ta bini tur siman pa duna. terapia na sierto hendenan. Pero tabata si minimal, pero loke ku e por a hasi. Anto tambe den pasado mi a komprondé, dus den 2011 òf 10, anto ku 2013 tabatin dos ergotherapeut hulandes. Anto tur dos segun mi a keda solamente 6 luna akinan. Dus ja, nan a purba hasi algo ku ergotherapie. Tin Best Care, e thuiszorgwinkel, tabatin un vacature. Anto tur dos a reageer pa traha einan, pero segun mi door di toch ja, otro mentaliteit i akinan nan no por a segun mi keda akinan. Si bo, ja, toch Bonaire hopi hopi otro for di Hulanda, dus ja, nan por a, ja, mantené e get along ku e bonerianonan. Un di e ergotherapeutnan tambe ta pas afgestudeerd. Dus bo mester toch un tiki, segun mi, ja, ku ervaring pa levenservaring ku werkervaring pa bo por deal akinan. Dus ja, asina. Manera bo ta konta nos awor kon bo ta bai te werk akinan. Awor nos bisa abo komo bo ta di Boneiru bo akinan, bo konosé mentalidat, bo konosé hendenan, primero ta mas fásil pa bo pick up i kuminsá traha akinan. Si, ja, ta bèrdat. Pero tambe, ja, mi tin mas ja, eksperensia di bida, eksperensia di trabou, anto 12. Mi biba 18, mi traha 12, anto loke ta hasi fásil pa mi ta ku kaminda mi traha de laatste ei na Cordaan. Mi a siña tin un eigen praktijk. Dus ja, loke ku mi tabata hasi ayanan, mi por hasi fásil akinan, pasobra nos mes ta tin ku zorg pa naamsbekendheid, dus bij huisartsennan. Si, dus si no, no tin trabou. Anto si tin trabou, formatie a bira chikitu, bo ta haña contractverlenging. Pero ami asina ta nog steeds na Hulanda, pero gelukkig ami ta den e periodo ei, dus mi ta tin contract fiho, pero mi sa ku kosnan ta bai asina, dus semper no mester lo keda traha riba ja, clientela. Si no, ja, ja, basta bisa bo asina ki ja, por ta bo tin bai traha na un otro lokatie, pasobra toch no tin sufisiente trabou den wijk, dus semper bo ta ke bo ta tin ku traha pa bo keda haña kliente den wijk. Den bo trabou, bo tin ku mas mentalmente ku físikamente? Tur dos, si. Si, tur dos, si. Ja, sowieso bo kuminsá ku mental, pasobra si algu pasa un hende ta toch un gòlpi, si bo ta funshoná 100%, anto bo haña un. Pero bo mester lanta mainta derecho ku desayuno, baña drecha, stuur bo outo òf sali ku e bus bai trabou, bo ta hopi di kosnan ku no por hasi mas. Si, dus toch bo tin, ja, guia e persona, dun'é forsa pa e, ja, pa e kuminsá ku su terapia, no? Pa e aseptá ku e ta den otro kondishon di su bida. Tambe, si. Pasobra verpleegsternan por ta bin bañ'é, tur e kosnan ku ta ku ta na kama, nan ta bin bañ'é, pero tòg nan por papia ora abo ta e parti ku bo ta bai yuda e persona ei, nan por papia bis'é no, bo mes por lanta sinta dor di sierto aparato ku bo sa ku por yud'é. Si, hopi. Den mi un di e best practice nan, mi por bisa bo un bia mi ta tin un señora ku el a haña par di epileptische insulten, anto ja, e kos ei por afektá bo kondishon bastante. Bo sistema nervioso. Dus mi a yega einanan papia ku e señora, ja, so ja, dun'é atenshon, puntr'é kiko e ke drecha den su bida. Kiko e si. El a bisa mi un di su kosnan ku e ke drecha den su bida ta e mes por baña i bisti su paña. Dus nos a kuminsá traha na e tarea ei. Mesora thuiszorg tabata pafó. Despues e ta kier a sali bai hasi su boodschapnan. Nos a kuminsá kana un ròntje rònt di flatgebouw na Hulanda, flatgebouwnan grandi. Asina e traha riba su uithoudingsvermogen. Despues nos a bisa asina ki, ok, purba kana bai Amsterdamse Poort. Dus ku tempu e mes a kana bai Amsterdamse Poort, por ta 20 minüt ku un boodschappentas ku peso, e por hasi su rekado tambe di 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 kas. Tambe nos a kue kushinamentu, e mes por a kushiná, kushiná pa su nietu ku su yu. Dus ya, ta un un historia kon mi a yuda un persona den por ta den ocho siman haña su independiensia masha lihé mes. Asina e mi por duna mas verhalen. Tin hende ku ta revalidá hopi lihé i tin ta tuma mas tempu depende ta kiko nan a haña. Pero bo ta bisa asta manera por ehempel un hende ku laga mi bisa un hende ku tabata ta peluquero por ta el a haña algu un desgracia na su man anto ku e no por traha ma un hende asina tambe bo por yuda bisa no bo bai terapia pa yuda e brasa ei i tambe por ta bay bisa no bo por bay hasi un otro kos. Tambe por depende con con e revalida no, pero supongamos el a haci un operacion na su duim anto ora e por con bisa hanteer un su su sker pa corta cabey bo bay duna handterapie. Anto naast handterapie pa bis'é asina ke kuminsá hasi sierto kosnan di den kas. E man links tambe por usa no? Òf e man links tambe por usa. Supongamos des asina ei e por usa e man pero supongamos ku loke ku a pas'é tòg e keda limitá bo tin ku wak kiko e por hasi den su den su kapperzak por ta E te e no ta bai kòrta kabei mas fuen kabei mas solamente e te hasi e onderdeel di di management. Dus bo guia e persona riba e richting ei. Mi ta duidelijk? Sí, esei ta mas e parti ora bo ta bisa mental, bo ta yuda hende bira su pensamentu òf Sí, hasi un otro switch. Hasi otro kos, pero desonan físika, kiko asina bo sa yuda eseinan? Hendenan ku ta bini pa físikamente nan bira tòg un tiki mas independiente di otro hende. O ta nan no ta lanta for di nan kama òf nan ta ta usa kruk. Ya, físika nan mi tin e ehèmpelnan mi wak. Mi por duna bo un ehèmpel awor aki, un kliente na Boneiru. Ya, su el a un atake cerebral anto e mes a pidi dokter di kas un verwijzing pa ergotherapie. Anto mi a bai, mi sinta papia ku nan a bini serka mi, mi sinta papia un ora i mei ku nan. Anto e meneer aki tabata tin gana, su kasá tabata yud'é ku bañamentu. Pero, sí, entonces pero e kasá bisa asina ki ku e ayuda bira hopi pisá p'e. Dus mi a bai serka nan observá e situashon, anto e baño tabata un tiki adaptá, dus beugels ta tin sierto kaminda, dus mi a bis'é asina ki mi observ'é wak kon e ta kana, mi bis'é ok tal i tal kaminda bo mester tin beugel, anto wak kon e mes a baña i bisti paña un dos bia. Mi dun'é e e seguridat bis'é ku eigenlijk mi no ta wak nada. Sí. Dus for di eigenlijk for di promé dia ku mi bai serka dje el a bisa mi for di dia ei Mariela mi kasá yuda mi mas. Despues nan a pone beugelnan pero. Ya, tabata un tiki. Inseguridat, miedu pa kai, pasobra el a kai den pasado tambe, pero dor di duna e persona aki konfiansa, anto bisa si bo pone na sierto kaminda na buigel, si bo me por baña. Dus te ainda e hasi el e bon bon. Anto tambe e ta tin difikultat ku lantamentu for di kama. Su kasá ta yud'é ku esei tambe. Nos a bisa esei ku bo por hisa e kama un tiki mas haltu, tin spesiale hulpmiddelen òf bo mes por verhoge ku blòki òf blòki di palu òf pone matras. Nan a kis pa pone dos matras. Dus asina e ora ku e mes a lanta for di kama tambe, anto tambe dor di un otro problema di dje ta ta of problema of zorg kanamento, tin miedu di kai. Dus mi a ya e kai par bia, dus mi a bisa el ke sa, meneer, na mi fia bo un rolator, segun mi un ku un rolator bo kana tiki mas sigur. Dus el a kana ku e rolator, ku rolator kana sowiso mas sigur. Su señoran tin ku yud'é na otro man pa subi stoep òf sali for e outo, kualke kos pasobra ku e rolator e kana mas sigur anto e por e ta mas independiente no. E señoran tin ku yud'é ku nada. Anto tambe e wak kon handig e rolator ta, e por transportá su kuminda riba e rolator òf su laptop, es masha masha kontentu mes ku e rolator. Den un pashènt nan bo tin mucha tambe òf hende grandi so òf òf a yega ta tin mucha tambe? No, mucha chikitu na Hulanda mi no ta tin nunka mucha chikitu, na Hulanda bo kuminsá bo tin hopi spesialista. Dus ami a spesialisá mi mes òf mi traha hopi ku hendenan di diesocho aña te ku shen, ku bo bisa shen òf shen un bai riba. Dus te for 18 te riba. Anto mi a traha ku personanan ku tin chronische pijnklachten, ku ouderen, hopi ouderen, ouderen ku ta dement, ouderennan ku ta mester revalidá. Dus nan a pone heup nobo of rudia of despues di un beroerte, hendenan ku tin Parkinson, kualkier otro kos den kaso di revalidatie mi a traha ya ku e. Bai gañando ku ku den e mucha hende yòngnan ku bai gañando ku esun nan manera ku ta bisa ku no tin mènse juist pero Por ta di un of otro cos cu e bo tin cu yuda nan mentalmente pasobra esey ta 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 nan problema. Sí, tin ya. Dia cu mi a traha, mi tabata traha na Den Haag, anto nos tabata, dus mi ta traha den un poliklinisch revalidatie afdeling. Anto nos ta haña diferente di cliente, anto clientenan por ehempel cu a haña un accidente, dus un hersenkneuzing of schudding, ya, tambe mi ta guia enenan ey ga om cu nan problema. Dus ora bo a haña un contusio cerebri of ya, bo por tin vermoeidheidsklachten, concentratieklachten. Anto pa cuminsa cu bo cosnan diario bo mester di guia pa evita despues cu bo tin bo cuminsa di golpi cu bo keda cu cu pijnklachten, bo hoofdpijnklachten bijvoorbeeld. Dus mi ta tin hopi cliente tambe ku nan no a risibí guia pa despues di algu ku a pasa nan, nan a haña chronische hoofdpijnklachten. Anto tambe nos ta yuda e personanan ei, pero dor ku nos a wak ku ta un trend ku hendenan no ta haña guia, anto e ora ei revalidatiearts e tin su netwerk ku neurologennan òf ku otro spesialistanan mesora. E zorg pa e hendenan ku nan haña un un aksidente, mesora nan bini serka nos pa nan haña bon guia pa despues nan no tin otro problema. Pa un hende bin serka bo, bin terapia serka bo, e mester verwijs di un dokter? Si, si. Zonder verwijsbrief mi por yud'é. Na Hulanda, for di 2013 of 12, si, 2012, un kliente por bini sin verwijzing serka un ergotherapeut. Si, esei na Hulanda. So, tin sprake di direct toegankelijkheid, pero pa bo hasi DTE, dus direct toegankelijkheid ergotherapie, bo mester hasi estudio, bo mester volg un estudio pa bo praktiká e sistema ei. Anto, na mi trabou, tur, kasi tur e terapeutnan a hasi el, dus ora e hendenan pa duna mas bon servisio, un hende bèl bo mesora, bo bisa: "Ok, señora, no preokupá bo, otro siman mi por bini òf mañan mi tin lugá den mi agenda, ok." Dus pa bo yuda e persona mas lihé, no? Si no bo tin bisa: "Ok, bai bo huisarts, pidi verwijzing." Dus in ieder geval, for di 2012 mi por praktiká DTE. Aki ku zorgkantoor mi a bisa nan si ku mi tin e deseo di hasié, aunke ku ta un, ja, un trabou, mas trabou pa mi, pasobra mi tin ku raportá na huisartsnan, bisa nan ku tin un kliente di nan a bini serka mi, pero mi kier tin e posibilidat ei pasobra mi a hasi e kurso, anto si mi no hasi uso di e práktika ku mi a pèrdè práktika eigenlijk, dus mi kier hasié. Dus zorgkantoor ta wak ku den futuro, por ta den 2017, ku mi por hasi direct toegankelijkheid aki na nan. Un mensahe pa nos hendenan di Boneiru? Ja, mi sowieso, mi tin un mensahe. Mi a kuminsá ku mi práktika den desèmber, anto mi a haña algun kliente, anto aunke ku Boneiru a ta mas parti di Hulanda awor aki, Boneiru no tin tur kos, e ta bayendo si den richting di haña mas, ja, fasiliteiten. Mi kier a bisa e pueblo boneriano òf e persona ku tin tòg un edat haltu, por ehemplo 60 plus, pa kuminsá pensa riba òf, ja, sigui pensa riba nan futuro. Òf dikon mi a bai na kas di hopi hende, nan a bira malu, anto nan no por sali for di nan kas pasobra tin kas hopi haltu, tin hopi trapi, òf nan por haña sierto kosnan di ku zorgkantoor ta kubri pasobra e baño, hopi baño na Boneiru tin un hoge opstap. E kos ei bo si bo ke si bo bira rolstoel afhankelijk, anto si bo ke baña, kon bo a bai baña si tin un opstap asina haltu? Pa nan pensa kon nan a konstruí nan kas, pasobra bo ke biba te edat haltu, mi kere ku nan tin gana di bai kas di sosiego òf kas di kuido, hopi hende ke keda biba den nan kas. Pensa kon bo ta konstruí bo kas. Pensa riba den futuro, pasobra bo bira grandi, bo mobilidat ta bai atras. Anto, ya, gobièrnu boneriano, anto na Hulanda nan ta kubri e kosnan ei mas asina awor mas. Dus pensa kon bo, ya, konstruí bo kas. Anto si bo tin sèn awor aki, kuminsá poko poko adaptá bo kas pa bo keda biba mas largu na bo kas. Esei ègt un mensahe ku mi ke bisa e pueblo boneriano pasobra si no bo a haña bo pèrtá, bo, ya, bo ke haña bo den situashon ei pasobra, ya, tòg bo a keda bo wòrdu frená den bo den bo libertat, no, ku bo por hasi asina kos si bo kas ta adaptá. Sí. Dus sí, por ta, por ta bo mes por ta tin edat ku bo por tin ku pensa, ok, nou wak kiko mi por kambia na mi kas pa si algu pasa mi, mi por keda biba mi kas. Esei ta un mensahe ku mi a bisa tur hende. Hopi danki Mariela pa e entrevista ku nos ta tin ku bo. Anto nos ta spera di por entrevista bo otro bia. Pasa tambe aki na Boneiru eigenlijk kon. Ta bayendo. Si. Si. Danki. Danki. Naturalmente, nos tambe ta despedí i bisa bo nos a kombersá ku Mariela Beverhout, ergotherapeut, un hende ku ta yuda hendenan pa nan hasi tur nan kos ku nan kustumbrá hasi den nan bida mas tantu posibel, sea bo ta yòn òf bo ta hende grandi kaba, pero kon pa bo sigui ku bo bida despues di kalke un kos ku bo haña ku bo bida no por ta 100% manera e tabata. Nos ta gradisido ku bo sintonia i te otro bia.